ាសុំសួរថាតើធ្វើបុណ្យអាស្រ័យនៅលើទៀនធូបឬមួយក៏នៅលើចិត្តខណៈជនសុំអនុគ្រោះញាតិញោមឆ្លើយមើលទៅលើអីចិត្តទេហ្នឹងហើយប៉ិនបើសួរអញ្ចឹងឆ្លើយអញ្ចឹងហើយណ៎ប៉ិនតែធៀបពិតណ៎ញាតិញោមអ่ะយូរពេកឡើងចង់ឆ្លើយញាតិញោមបនអីក៏ដោយឲ្យតែពាក់ប៉ុននឹងរបៀបវាជារឿងប្រពៃណីប៉ុន្តែបើធៀបបនពិតប្រកបអត់ត្រូវការអីទេបនរាល់ថ្ងៃដែលយើងផ្ដោតតែទៅលើកម្មវិធីដែលយើងអត់យល់បនពិតប្រកបទៅយើងជួយសង្គមយើងអត់បានពេលធ្វើបនយើងចេះធ្វើបនតែពេលដែលគួរបញ្ចេញទឹកចិត្តអាណិតអាសូរដល់សង្គមយើងការរាប់អានគ្នាពិតប្រកបយើងអត់ចេះបញ្ចេញវាទេអ្នកខ្លះហ៊ានធ្វើបុណ្យអស់រាប់រយរាប់ពាន់ដុល្លារតែដល់ឃើញមនុស្សកំសត់ទូរគុតដែលគួរឲ្យជួយមែនទែនណាអត់ជួយទេមកពីអត់យល់បុណ្យពិតប្រាកដខណៈបុណ្យព្រះអង្គថាសន្សំរឿយរឿយមិនមែនតែស្ដាប់ធូននេះមិនមែនតែពេលយើងជួលលុយទេចេញទៅវិញអាត្មាឧទាហរណ៍ថាបុណ្យនឹងមានគ្រប់ទីកន្លែងវាលែងតែដេកលក់បាទយើងឈប់ធ្វើវាលេខតដេកលក់ពាក្យថាបុណ្យតែហើយតែយើងទៅតាមផ្លូវឬឡានសរ៉ែនមកក្រណមានចិត្តអណិតអសូរកើតឡើងថាអូឡានពេតមកមិនដឹងថាដឹកអ្នកគ្រោះថ្នាក់យ៉ាងម៉េចអែបទៅខាងឲ្យឡានហ្នឹងទៅបានលឿនបន្តិចដើម្បីឲ្យទៅសង្គ្រោះបានតាន់ពេលវេលាចិត្តរបៀបហ្នឹងបុណ្យអត់ចាំបាច់ដុតធូបសិនចាំគិចឡានអត់អត់ទេអីតិចឡានគេសុំងាវងាវងាវងាវអូឈប់ដុតធូបសិនណាមែនទេយល់អត់ហ្នឹងហើយគឺនៅក្នុងចិត្តណាក្នុងចិត្តអញ្ចឹងបានថ្មចិត្តតែនិយាយញាតិញោមតែគាត់ទៅឥណ្ឌាក៏ដោយទៅណាក៏ដោយសិតតែដំណើរស្វែងបុណ្យប៉ិនថ្មមើលទៅសន្សំតែបាបមកកកមែនណាដាក់តំណងតំណើធម្មយាត្រាមានដើរដោយធัวតាមពុតដើរដោយអធัวមកកកឧទាហរណ៍គាត់អាត្មាសុំយេញាតិញោមណាដែលមានកម្លាំងពលាំងមានកាយសម្បទាល្អណាសុំឲ្យជិះខាងក្រោយមកទុកឲ្យចដូនចាស់ចាស់គាត់ពិការអីគាត់ជិះមុខអូងាយទេគេឡើងបានមុនអាត្មាថាហេមើលអ្នកទៅធ្វើបុណ្យចិត្តអាក្រក់ម៉េចអញ្ចឹងដែលថាដើរដោយធោជាធម្មយាត្រាហ្នឹងចាប់តាំងពីចេញពីផ្ទះទៅម៉េះយល់ទេអូទៅដល់កន្លែងអូតែលសម្រាប់អាត្មាប្រាប់ថាសម្រាប់អ្នកមានកម្លាំងពលាំងអាចយួរវលីទៅលើបានគួរទៅខាងលើទៅទុកខាងក្រោមហ្នឹងឲ្យចដូនចាស់ចាស់ឬក៏អ្នកណាដែលគាត់ពិការជារីអីណាអត់ទេគាត់ទៅចុះពីឡានគាត់រត់លឿនហ៎ទៅយកក្រោមអស់លីងមកថាអីក៏អាក្រក់ម៉េះវាមិនសមថាយើងកំពុងតែដើររបន់ទេយល់អត់នឹងធ្វើបន់មិនយល់បន់បន់មិនមែននៅលើដុំថ្មដែលយើងទៅថ្វាយអង្គមនឹងទេបើបន់នៅលើដុំថ្មកន្លែងព្រះអង្គនឹងអញ្ចឹងប្រៀបអីទៅទៅទុំអាចដាក់នឹងវាកើតបន់មុនហើយទុំបាច់កើតបន់ទុំបាច់កើតបន់មែនទេទុំបាច់អាចដាក់កើតបាបរហូតបនក៏មិនមែននៅលើប្រពុតឲ្យយើងដែរដុំថ្មទៅមានស្អីយើងថ្វាយបង្គំក៏យើងថាសូមនមស្ការព្រះអង្គស៊ីម៉ង់ម្នាក់ណាថាចឹងជារូបតំណាងតែប៉ុណ្ណោះយល់ញាតិញោមអ่ะញាតិញោមលើករឿងមួយចុះឲ្យច្បាស់ថាអត់ធូបទៅឋានសួគ៌រួចអត់ណាអត់ធូបទៅឋានសួគ៌អត់រួចទេណែញាតិញោមប្រពៃណីខ្លះរុំព័ទ្ធយើងរហូតដល់យើងថាអត់អានឹងអត់បានឧទាហរណ៍ថាត្រូវតែប្រឡងអញ្ចឹងណាថាត្រូវតែចេះត្រូវតែអញ្ចឹងញាតិញោមអ่ะដែលស្ដាប់រឿងអណោជាទេ
anh nào chia yộc ca nô nông pri pi tuông tu thay bị chặt đầy chẳng căn tập ca nô nông pri phần mạn pi tuông bay tuông nữa miên miên sảy niệm mau bị pri nữa còn lư tha kê group chặt đầy tới có tới tới tam lớp với cô chua sạp từ không miên là cha một thơ trùi ỏi thế không miên sảy được ngọt tay hong cho pri nữa nghe con để chặt nó bên chún tu thay bằng cung vợ ông bạn nọ tòa bà đại sản thị chết tệp thị đà tư sạch lương đôi mẹ và ăn sẽ lêu phân định dô lật nâng à thà bà thơ có thơ tư bân tay mân chăm bách có bàn đai dô lết nâng à đôi chị đốt bà tư ấn ít khoản ba chị ọt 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 thổ mòn tiên ạ thằng ngày chúng bạch ở tiền một tệ nè ngó nè nghe cái ở tiền đầm bay ấy đầm bay ở plư bật tì pạ đang prai đặt cương bẩm plư đây tê sna cái lạnh khá đọt hay cọt bạc tầng hào đấy là lót hột mọt đọt đấy là lót hột mọt đã anh ạ tê nếu vần luộc lọc xìoi tê tê cọt sạch hả lót đấy tê tê hả lót đấy nhìn nhau hình dây chân mình thật mà thật đốt để mang ca phí xa mà nếu thay anh cung phía đốt mà đó mà bạch á mình đốt phèm thật say bây thật say vậy thế mà đó mà bạch đốt mưa xó em ở đây đốt khoai phía thật lọc chứ vân xô thật đậm bầy ấy khám ưu tập hìa đó khám ưu à rừng nèng ấy kì đê mô xa xa anh tích bốc bích á anh nâng ấy bùi cao đạp rịch nhìn nhồm bốn nâu bê đê mà nô dôl bất bà gọt lên trời cá à vầy vầy đâm bay lùm ọ bốn cứ không tay xâm át cài về chá chật thuê đề cạt bốn miên bầy cài về thuê về chạy thuê mà nô thuê cái nế tê sơ chả đặt tà nâng á đây chỉ hát nó mới cắt bốn nế nhìn nhông mà đọc bê tù với nhai luôn nè xin nhô nhớ cơ mong pra mày nâng anh mong tàu quanh mẹn chẳng phân năng cho tụi bay tê to tự tiết con mình ở rương để trân để dây đài tay nhận nhôm nâng ai miên và thua sẽ đập được tràn tiết chạy vào YouTube chạy vào page chạy vào ấy tới cùng tệ bàn dồn và xôm ạ nông mô tình đi hay dương tiếng ở khả nâng tạm bích cầm bông tài miên đồng nà lìa khả tụi bây mình miên đồng nà tự bay đòi cài tự càng tì đợt tí bông tài chỉ vượt nít cứ tâm mục chiến địch tụi bây chỉ dương nì dây thay dương chụp xâm ra bọn ta đồng nào chỉ vật ní ọt xâm rạ tế dân ông quý rư có xâm rạ có đồng nào chỉ vật ní từ mục chiến địch từ căn ti cô cho rồi bỏ về mình nữ không ẩm nát rồi bỏ nó nè mùi lời à, đồng nào để bày kia đời ca nỉ dây khnía, đời ca lìa khnía, miên sừng khâm thà chuộc khnía bình, vấn tế bờ đầm nở nơi sông khà được thua để miên ca vươn từ mục chiến nick từ đầu kỳ cô cho để hào thầy chạy thán tu sạp lên lửa tụ bây chờ rụt cài nâng nâng mục dương nâng có hào lên lửa đài nè đôi chị chân em muốn ba sẽ cả em này stream ấy mai này stream nè cọt chui nè ba sẽ cả rút sập hòn mồi tiền nè nâng dân score bền đấy vận tài nè tài dân mình sau snatch nào nâng có cùng phong tài thua đồng nào chỉ riêng đó ngày tu tiên ở Mỹ càng đi không mà thay mà cứ tham mình cầu hà sập nè, đại công phong tài lìa vì bị phục lục nè,
phân là lia tư về một chế ớ mong bì nè thầm ấy chế thầm màu mền thế nâng đau bì phạc đô chân chân tứ thơ ở dương phát lịch luôn từng ớ khả nế hạ đô chỉ ban sốc hao anh chân vấn tay bơ sầm rạp nẹ miên xa mà rạp đầy bánh nhận nhau cần lây na để thả tụt tu sọ thả về sọc nạ nâng á nó không tu sẵn nạ nây nẹ miên phây nó không xong khà vĩnh lúc khất thả cần lây nâng hơi chứ cần lây để cửu thả nạ bông phật bì bù ấy vì chứ cần lây đại thơ áo sạch lộp nâng miên xì kết đầy bảo mạt tràn nếu bây giờ thật tôi có thể bị bàn sọc hào ý đó nè. Cứ chỉ bây về lý đại thuê ai sạch lục nâng miên sẽ cái đấy bỏ mát chả là thuê bỏ hết chả là nè đời càng nhận nhôm rụt nơi khăn nông xa mây bột bột tương càng để dây sợ đây ấy bà giặt ná mền nế bà giặt đấy bây giờ đó khai miên kỳ sợp ca khai miên kỳ rê ca bây giờ lâu nâng ở đàm đàm cô đó lớn nó miên bây giờ ấy ăn được chê bà kia ngọt chạp à mền đấy mền ớt mền nâng dâng ban chia bà ông ôi dương ruột nâu ôi miên rụt biếp bì này ở dân không còn khuôn ai để dân xa mây bồ bồ để dân nó không mình đi không khen ấy thua ấy bán chinh tần nam mình bán nên mình mên chỉ cả không khuôn ai thế nẹ đợt tí chỉ nẹ không nẹ đợt tí chỉ nẹ cổ rộng con ta đầm bây ở dân mình nẹ tư chi mình nô lõ nẹ đợt tí cổ rộng dân mình lõ đôi dân cổ rộng khuôn ai thế nè bây giờ bút bằng riêng ở dân cổ rộng khuôn ai chứ bắp tăng dần nè chứ bắp của bạ dần nè cùng riêng dần nè cỏ đời ôi ta chia ca của rốt tam bắt bên chia rồi bắt nè là tí bất chia mình nốt lộp thua ở cỏ bàn thì họ đi xe máy bột bột chứng có nơi ta mình nè mình của rốt tam chứ bắp tăng ọ chân nó ta lùi côn gạp côn các át tam xe bàn chân nó ta lùi co bàn khá chân anh tăng vân nè cỏ đời mình đi nhôm thơm à chứ đào tôi rình có hết đặt nó sắp bột màu bên đấy tăng vấn này cả đời vì bố vì chỉ rương nẹ đợt tây bằng tăng dương ọt mên chỉ rương dương thôi khuôn này tay bỏ sân bá dương chi mà chạc ca lờ khuôn ánh every time everywhere we live or we stay dương đăng khuôn dương group tí cắn lại chẳng bàn miền rương bạc bà rộng bồ đi sát nó tự nhiên vị trí nơi không nô cô tất cả xì là nó ấy ai cha tì xa bà mộc nâng miền côn cỏ mông như tìm bà sát nó xu sạc sạc bà rộng thằng ở nâng miền vi ná trong thơ côn bà xa dưỡng lực đầy tầng ở có thằng ngọt với bà trong tầng ở liếng ngọt với côn anh miền tầm mùi vẫn đấy có trong ôi tầm mà nẹ thì phần mà nẹ đại miên sầm mặt tập hiệp mấy cứ sầm mặt tập hiệp thua chào tam thọ mà đá kỳ rừng nẹ miên quân ở thua kỳ rừng nẹ trầm trư té kêu nâng cọt rơ côn bờ xa đại bù cai thua chào lịch mùi nhận nhầm nhìn nhóm rơ con tơ rơ con và xa bà kè thôi chào chẳng đây ở đây ở đây bà vẫn cả nó ở bộ khám mê những rơ chào lệch mùi chào được bộ kè trên kê bộ phật cứ lụy mần ôi nà nà đầm nà ôi tôi lùi xung phút, tôi lùi khó ao, tôi lùi à lăng ca xây xây nó mà thôi chỉ bằng nà cá, bằng nà phá đâm thá đách khát bằng ôi ngần ná đằng thế đó là dục chân thư mình nẹ tôi lùi cho sật ở chế vị trí côn nó
nè lộp cắt sau lộp xây xây mò bàn và sự thực tầm rong chùa ở vô chỗ mò lụi bàn ấy khỏe ấy xù mơ lụi nâng miền vì nạ đăng thư hút ngặt chứ đụng ấy bè bà rong bồ đi sát đê lăng tôl phlư đê dò dô phân ếch đầm bay bực lăng dô côn gò mông nâng đầm ớt tôl lụi một đà bè bà rong bồ đi sát chôn nó khỏi kê tiết phù ai kê tâu môn nó ớt tức chăm khỏi kê dô mông đăng thư quân anh à yêu lệ bạn kêu tha là anh miên tuần lui thế ở thế mấy chống thế cứ thay chồng từ đấy phần to lục kêu tha lui cầm oai miên nè đăng à prap tha cầm oai miên nè đăng nắng thà trâu hơi việc to ta mà mắt nắng bảo tuần lui bầm cao bờ tu kề miên là nè đăng tại nhom đăng miên là vậy secret thế bờ nè đặt tay mình đăng có khuôn ấy đằng đài bạn lục rút tẹt đài phẳng à anh ấy bạn côn và xa anh giờ lên nè bởi dân phơi cháo oi phần lịch tam chấp dân anh miền tây rồi khuôn tay bởi dân tam chấp khuôn anh cầm oi phơi cháo miền thằng ai thơi cháo cả đấy mình chẳng nhìn nhóm xây đã chỉ cường chấp cứ sạch tệ xăm và chánh nâng đó cả na chùm ra nơi sạch tệ xăm và chánh nhận rươi rươi cầm phong này dây có đăng thật thấy dân này dây đòi chật ấy cầm phong ổng cối có đăng cho ba thầy dân cầm phong ổng cối đòi chật ấy cầm phong sạch đạp thua có đăng tiết thật ta sạch đạp đòi chật ấy nền na để đăng chiêng dân khluôn dân nế khluôn dân bọn còn là prap ôi miên cả nhận xem ở đây ở chợ cần chọn mưa mốc để khuôn ấy cướp này thằng ạ cái này nhận nhau miền sạt tệ chỉ kêu người lật khơi thằng na chiêu của sao na chiêu của sao na chiêu bơ cù na chiêu mình bơ mình cù hói ca để xua thả ta thuộc bon ấy ban bon chán lên chiêu sầm nua lên chiêu sầm nua ai bơ xua ai lục kêu na ố ta thôi chẳng tới nhôm tôi can than xua lục kêu nó bao mà vì pru ấy xong bây lục rù nè chlai khuôn ấy nâng có bây mình bọc gọt thà nà rộ rực ra đây lục rù nè mùi mà ăn thà chục lẹ nà rộ bởi lục rù nâng ăn chẳng lục rù nâng bọc tiết tại bọc gọt mình bọc cứ gọt là nguồn vì pru nâng nông bọc thuật chuẩn cứ chi ạc nị dạ tạ bọc quân mình tiên thề công an anh bọn chẳng hơi chê lộn tịch mây thề công an vô lên công an anh tích bon chởn hỡi chê ta nâng tích mây tề công an lợi chân ban nơi nóng chô lạ cầm mà bị phèn gật sột Prasama Samput Vinichai rừng cầm đai mẩn nốt tiền lai nông khá nê kích tại đôi cùng nất khuôn anh xông bấy tề rương cầm phò nâng ba bon nâng Vinichai ọt trâu tề chẳng hãy ban chìa mình nô, miên sạch đây bởi mạt năng ai công tha lai mình nô xả mạnh tha mặt á xung bây tình nẹ miên ạ phình nhiên nó có mơ khó đề khớn bần đầy bình đi chạy khó miên xa mạnh ạ priêm khả cột chọn đẳng bần đầy cột bàn chiên á ách mơ chỗ tệ nâng ô bà ba tệ rồi bỏ sạch bàn bất nên mình khơi cho ra này và thay chọn khơi là ná mơ là nắng đằng thì họ thà mơ bọc cồn mà nẹt nắng cọt phượt bon tràn chẳng chọn đằng thật tá cày pe slap cọt và đệ sàn thị nơi tì nà cọt chô chiên đồng phân mơ tới khơi nẹt phượt bon du máu sẹp ta cọt đằng cà tì ná sẽ thiện rượu bạc nhìn nhau miền trắng nàng ngày đoàn chân tới thọ cột nhẹ ô nẹt thừa bốn sạp để thực hiện ruộng trong nó cột có miên tích thệ lang thà ron nẹt thừa bốn tiếng lại đúng không sức thực hiện ruộng ban kỳ du mà su prasama samput bỏng tra thà manil pi khọ tiếng lại trong để priem nô
khơi đòn bộc côn nẹt thuở bồn nốt lệ nở rộ tạ tha quật ai cập hiệp bí bố vi chìa ca bệnh bồn tết đó thì còn miên tịch thẻ thả oi tình nẹt thuở bồn sơ tịch lệ nở rộ cứ chìa mịch cha tịch thẻ mần mên chìa ca bệnh tệ tạ tha quật mần ai cập hiệp tệ nhớ lẽ nhớ vô thầm ấy bí bố ấy bí bố không chỉ vật dương nữa ôi tình ơi chứ bật thôi cho nó thua bôn thua tiên dân mạch để xa xa lọc rung chất chùm răn giam thị bí bác sản dân mạch cả đôi vì mình mến sắp tay chia cổ xa cao bôn to khỉa rồi hốt cao tể vì cung tầy mến ạ cổ xa nâng vẫn còn hành chê còn thả bà cổ xa chả ơn ở các đại ai ở phòng nông sản tại tràm chiêng vẫn complex theo về miền anh tịnh tịnh đấy nữa ụ tì hò dương đại miền à cây lụa kèm cây hết cây bồng bồng cháy hết cây đại chùa tuần muối nữa nên đã thấy về về bồng máu tr xôi tập bay nè ọt bàn đó nè xếp tập vừa vừa một đọc lại nâng kẻ dớ nè rứ khăn ông bật thô lúc ông bảo mẹ thà cổ xó đôi chìa cổ xó ạ à, cổ xó đôi chìa cổ khả ba cô xó trả ơn hay bêl mà chạc kào ba kào mở nâng với trên bàn tầm mũi đi chân bà cô xó trả ơn còn đến vậy thà ọ kẻ để trao chính cứ cô so bàn ở cả trường chiến vẫn mình bật quạt đi cô so trường mến và cô so sỏi sỏi cô so cô mau khẳng chiến việc bỏ rôl chính mình mến đấy mà giang tiệt bà cô mau nâng sỏi cả đôi vấn tế cô mau tịch hay sỏi bên nâu nâng mọt cho rõ sạp cô so mà giúp lụt vấn tế cô mau nâng về nữ nâng mọt trọ nâng tài mà đòn bà thuyết khác với trình bọc đôi nhân mà lại cả chẳng phước bôn mà chỉ vứt chết ngọp sao mong rừng bọt vào đây tích tôi nói rụa sao nữa nhớ no guarantee nhớ lẽ miên sấy tình yêu rạp rộng bàn tế tiền nẹ tế tiền lục rù ná có miên sấy tình yêu đây cái vì không sầm ạt chết đời luôn, ai, đừng nhớ, môi tiệt, sao mà nẹp priem khác, trong đăng tham mà nô thôi bám nâng cao thì nè, về sập, cất châu chiên mơ tóc khơi, sập sập tới khơi cất tóc than xuống, ấy có cất bằng nhặt há, ôi, tại nẹp thôi bám làng thàn sùa chẳng ai ba vị tự chỉ miền chùm nưa cặp sạch bù chi dành ấy sọp cột chẳng tới nâng á bọn tra tha mình nên bị khọt chẳng lại trăng đại sa mà nẹp priem nút khơi nẹp đại thưa ba nóng à và đại san thị nông thàn sùa cào bị bể sáp nút tạ tha cốt ai cập hiệp bị pru vị chi cá bật mền còn tới về sầm nẹp tập bộ côn nâng á và man nẹp nóng á tại bây giờ tôi vinh chạy tu tơ tha ôi tình nẹ phở bạp xuất tình làng thàn xuống tạ tha quất bạ đế xa ưu tiên hợp đôi chìa priêm sinh tui có sư tui trái mà chỉ vượt đại phở bôn xa đập về cột chết sạp và thê rạng mà ông tôi xua sọc tục cột ôi xa lắm tớ cột ở lại tôi tu xa lắm chìa khá lắm lịch ở rừng xa y ớt tớ chọp tôi trái xa nạ cũng rừng đát ngọp bạc chẳng cổ xa lắm tích để phân bị cột về chết sạp đôi khi nâng cô mau mà dùng luộc bình mà cào vận tay cô so nâng bên nơi nâng kia cào bà khoan tới tới cha tổng hà để cả bà tới vẫn công toàn o bà cô mau chờ chẳng bị bà mòn tiết công toàn o chẳng đấy nên chẳng và ông viên thì chay cướp tiếng buôn rường mùi tiết khơi tạm bật chè bộc cô nước thưa bôn mà chỉ vật chẳng hay sao mà nạ priem khác bị cha đàn á khơi thá quật sập tới cả thán xuống
hãy có bệnh nhạc thả ôi tệ nẹ thuộc bọn nó xuất tất cả thàn dù bọn ta thả mà nếu bị khó tàng lái trong đại priêm nâng khơi thả nẹ thuộc bọn nó có thể xong thịt nông thàn dù tạ thả cốt ai chụp hiếp bọn được có bệnh nhạc thả ôi tệ nẹ thuộc bọn xuất tất lăng thàn dù tạ thả cốt bạ đệ sẽ mân chẳng để nẹ thuộc bọn thuyện được có cậu ôi tập loạt bìa chết ngọp nâng dù cùng xong khăn chờ anh về chẳng hay cao bị ca oi tiên cao bị ca thưa sự đây là oi xem xế dân tới tệ ọp rúng chật nâng xâm khăn à riêng slap môn về slap cùng oi vi rừng thốt phê tó slot khăn về xâm khăn à về chật slap nâng xâm mạng priêm khá tiết bị chà ra nàm mơ nẹ thơ báp xếp tập khơi thuyện nửa rộ ấy có bệnh nhạt thá, ôi tình nhạc thuộc báp sốt tế thuyết nửa rộ. Bọn ta tham mưu bị khó tàng lại, đại priêm nâng khơi thà nhạc thuộc báp nâng thuyết nửa rộ, chỉ cả bất tạ thà quất ai cập hiếp bị bố, rương bất tạ bỏ bỏ bố nâng quyền trong ai. Nâng à. Bị bố bị ổn miền bồn nà mối chô mà ôi phó, vì miền tập báp mền. Bọn ta đại dô thà, ôi tình nhạc thuộc báp sốt tế thuyết nửa rộ, tạ thà quất bạ đệ sẽ. Mùi chỉ vật mà nó dân không biết là nam mà nhạc mình tệ bạp sọt đấy. Hiểu lấy. Công mơ mà nó không phá là cọ bệnh. Không biết là nó là cọ sọt nó tệ. Có công mình là ổ khá đại bàn dân nông côi sọc nữa. Bởi mà nó là cọ ăn căn cọ bày mà bọc dân bùng ngọp ổ. Nhưng chẳng đây cái bọc nó mà là ổ khá đại. Mên này. Nhìn nhau không? Nhìn nhau không? Hãy mấy chmơ mấy xùm cho lời. Đừng chẳng. Rương cao xa xa chỉ trả nâng. Chúng ta mình cao bì mà nó sẽ mạnh. Cứ cao bì nẹ ban chiên ban ấy. Thì kia thật khơi nhá. Khơi ta ná vô ta nâng. Khơi ta ná vô ta nâng. Vì ớt khơi chi sợ cỏ. Đừng chẳng hỏi. Chắp bà cánh tay mùi mùi chẳng tờ. Hay có thơ to khá nè. Tớ bà bạc kè mên tên. Chẳng bàn bà xa mà xa mút. Bà ông bằng riêng dương. Ở miên bà nhá. Bà khá nè đời khuôn ảnh và mong chết đọc ấy, hay miền xâm nô và xâm nô cả nà mùa sốc sụp hiệp nhà xâm nô tam ôn phẹ máu bổn phẹ của nhà bà tò máu tha chùm ràn bố bong bà cha cảm bị thịp sọc xài nâng. À, thầm miên sầm nô muối nhiệt nhôm nâu bờ tê bà rắng su thả tê và đá cọt lang ẩm bị bón đại bán co sang nâng bờ bứt hai cọt liêm miên ruột riêng sầm than bờ hai mà nô hạ dụ đọc bờ mùi chăn nằm hãy cho hai đầu vách ban chết tê và đá miên cốn và thả cọt mau pin cả mông tầm bón với một cọt bị mai vón mấy cọt thả tê và đá miên cốn sầm bong bờ kênh sầm nô nít từ vợ ông kru san rồi chia phong tù lại nhiệt nhôm hãy lột thẹp bọ sài đai tài nhiệt nhôm mình chưa riêng bọ sài dương mình bọ cái chưa thế bọ cái yol bữa kem phom yol tục sân đâu xuống cá khôn dương nước ọt từng yol phong na chúng ta dương bọ pt và đá nẹt khôn ấy chúng ta ọt yol phong á vì thoáng mong bà thamang dì bì tê tê bà đá thamang chú bác luôn ái á thamang ọt tê bùm đá khơi mến hay bà nèm đá khơi phóng vì chú bác ấy chứ ngà nèm đá khơi tục hẹp nèm đá chùa bà bà tư dân ai khẩn hình dây tam cùng bì đi ca ấy chân tư rồi nâng bà tư bà khom mít bà nèm tê hùm đá khơi này vô lệ vô lệ vô lệ nàng ngày phần là lớn dây tám cầm pi để cá bình tre hay dân vô có vô mình vô có hay là nâng ớt bọc hòm này ớt bọc hòm bàn này để dây bị bớt miền buồn miền ăn trệt chẹt bớt ăn trệt chẹt bớt nâng cứ bớt để cá bị khuôn hao thả bớt hao thả cồn chẳng nấy nâng mùi mà khởi nhé khởi nha nấy khởi nhé khởi côn nhận nhôm đâu
mùi tiết bốt đầy mò ả sài kì mùi dưỡng rư cọp bốt đầy dưỡng vô mò chỉnh châm hào ta côn chỉnh châm côn kê đi còn tái dưỡng vô mò chỉnh châm nâng mùi tiết on tê và sẽ cạ bốt côn sạc nâng có côn này sạc đầy mò ả sài riêng sâu nâu chỉ mùi cừu bà cha nâng nâng hào côn đấy ô bà chia thamai hào thamai ta côn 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 chăng lô hào ta côn lục tục đôi côn nhá nâng hào côn này nhớ mùi tiết khai trẻ trẻ bột bột đại ca khăn đàn khăn đàn ưu tì hò thà bà tê mùi đại miên bà hà hạc sát cửa ngô riêng đòi tu sập bật riêng trật thua bà chi nô riêng lớp đàn đây thoai bà riêng chi ở cực cửa ở mơ ca khó trớ tục bà chi riêng đô chi côn chẳng bằng dương hàm đại ta đại âu à nè nâng này chẳng dưỡng chịu bất rộng bọc bệnh mà hạc sạc rư có nẹ đặc nông của tê bà ra Obama chẳng có đôi chìa ở phúc sử mẹp xa hà rộng bệnh nâng chẳng nâng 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 thàn mà nô tay bà bộ phụ tê bà đá để chứ một thả côn đai nâng cứ khai trẻ chạy bọt nâng chương cá bà đại xoan thị lơ plâu bà ấn bốc một côi lơ plâu đồ món nâng thà chắc chú bà ớt thà tê thà tàm của quý vậy nâng bằng chân mềm ớt khởi nên họ chương cá cá nó không có sát cá nó không prum đan đây xây ma rồi bắt tay vào đá ông ná tay vào bắt được tay vào đá ông nút mua thạch côn rồi bắt tay vào đá mụn để chia mà chặt và sát đúng không chẳng đấy bọn sai bàn phần nâng còn tay chưa mình chứ luôn này hiểu không